keso. Emethang keduk ke ajoine sir. CM sir aphansi kachorap kachehangji aphansi dak an kevang. Boson Ingti keso kapangji chiklo ejon chokkailo. Keso kemeji aphan longle phelang homporti kejor meme ason anta chepadoi laplo. Bonta Boson Ingti keso ason dopik ajok nonpu anta keme angthek thangnat avelang. Laso ajok Boson Ingti ahem asor Lily Lekthepi Karbi Anglong pen kerap kapajirdunver ning kemenei abangphu Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM anparta lakha 111 Rongkhang LAC MLA aphan Boson Ingti Kerala Bishop Benziger Hospital along keso ketirok abangphu aphan nangrapdunvek tha pusi mekri klop prup pen kachiningri pon. Boson Ingti lake Bokajan LAC Sarihojan Miji Ingti arong asor. Arta ningkan 44. Boson Ingti apiso aso kacheparengji aphan pura Kerala rongsopi ningkan 8 sose kangdapsi dokok. Bonta kopi koson pen lone liver kidney kaheno ajok chiklo ejon sose kapangji Kerala Bishop Benziger Hospital alongsi non amat se chelangpon nangkoklo. Sir atum pen kethe keding atum, nelitum dak kevang-i atheke, nelitum akesung mate keso. Emethang keduk ke ajoine sir. CM sir aphansi kachorap kachehangji aphansi dak an kevang. Vang-iklo. Lapen neli hem asor ke non ningkan 8 alom an dopo, alangli ke Kerala si kam chongdat kedo. La-an aningkan pensi asomar atum aphanta school pacharlilo, non akleng abang. Ho, Golaghat si do hostel. Lapen ajakvam abang ke dak Diphu GNV si do. Alang chongdat ajoine si asomar aphan methang thekthe la risomar pathe nang pusi avedet sitame somar aphan la-an kebor-ipi. Neli asomar aphan chinso. Alangli chongdat adim kedo ajoine ma. Ko-an aningkan dolo, non abang keso cholong-ikloklo alangli. Amat nelitum abang kedukdet, nanglitum amen neli nangchethan alamthe ke nanglitum chinilo. Keso cholongloklo. Bang osomar aphan kepacharli ta lahai pensi pacharli bomlo. Kiri abang jongsi lapu pulote nelitum ke kosonlo, manghu pronglo non abang nelitum ke. Hala nangkiripi abang osomar lo ma hostel si do-et, nangkiripi abang lo ke lapusi keso si tibok chiklo ejon bak dopo. Non abang ke haladak keso abang ke, keso kecholong abang ke ason dopik, neli than-et un-elo bonsitame ason kidney, liver ta heno, kidney nanat, kidney ta heno, liver nanat ta lason lapusonsi ladak penang an do akeso, non abang lasonsi dokoklo. Amatsi nelitum abang kachelangji aphan kesung krunglo, non ke osomar hostel fees si pipo ma, ne hem kecho aphansi ne chiripo ma, non ke nangripiji abangsi nangsopidetlo sir, lasi non abang ke la CM sir aphansi choningri, nangchepaklangdunlo, non ke theklongtang an sita laso asar alangli anut anut aphan ta kerap asonsi thekdunlo. A channel along tin sita alangli langdun lapen akerap the-o asonsi theklong, lasi lapuson thakthaksi neli ta alangliphan isi ning kethe pen, alangliphan ning kethe pensi neli ladak an vang-iklo, choningri-iklo. Lasi nelitum ke non ke keso kechelang a-bill ta lakh 3 an baksi leroklo pusi nangthanlo. Neli ke dak ke hem ke osomar ta bikrai lang amatsi neli abang ke chidun thekthedetlo. Osomar ta kehelo bill la. Amai ke hem isi atumsi, poriyar atumsi hodaksi do. Anke non abang ke keso chelang a-bill ta kapinang un ason din nelitum ke kachevandetsi ladak hemsi chelangji pusi kamathalo sir. Bonsitame keboidet ajoine, kedukdet ajoine amatsi neli chevanji aphan ajakong avedetlo. Non nangli somar aphan kachelangji anta konat pen ma pen methang kecho ipok areng aphan ta nangripi nangtikokji pute nelitum ke konatsi kedolang ma lasi sir nangli ajat pen sitame nangrapdun-ik tha pusi neli ke ning kethe pensi dak nanglitum angno vang-ik lang. Non bang kosonlo ma? Keso abangphu koson iklo? Keso abangphu amen ke Boson Ingti pu. Arta ko-an bak do? Arta abang ke ningkan 44 an bak do-iklo. Nanglitum arong ke konat? Nelitum arong ke Sorihajan. Arong amen? Arong amen ke Sorihajan, Miji Ingti arong. Pini ari ya ke la Sodar Terang pusi gaonbura, sorkari gaonbura, pini ke lasonsi pulo he. Sodar Terang pusi parapdam seta arong amen ke Miji Ingti. Arong, neli men ke Lily Lekthepi pu. Sa. Ke keso det abangphu ahem asor veklo ko? Om kalang-iklo sir, anu ke ahem asor veklo neli ke. Nangli CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachethan, nangrap vekji pu pining kethe do? Neli la CEM sir aphan kerap kachohang ining kethe do abang ke alangliphan anut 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 aphan ta lapusonsi along along a-channel kadokave non ke net along ta do lahai anta neli ta penang an thekdun long, alangli bang aphan rappik, rat aphan rappik, aning mepik. Lasonsi thekdun longlo, lasi lason thakthak halatum aphan lason thakthak non neli ta keboidet abanglo pen kesungdet abanglo apotsi neli ke alangliphan ta isi ning kachethe klongsi neli ke dak sir aphan kachiningri aphansi dak vang-iklo.